Ndi nga zwi itisa hani u tou vha right na Mudzimu? Vhalani ipfhi ḽa Mudzimu before email or any online activities or social media. Ni vhale matsheloni maṅwe na maṅwe and pray matsheloni maṅwe na maṅwe. Ni ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu u thoma, Mateo 6 verse 33. Itani pulane ya hezwi. Itani space ni sa sokou vhala ipfhi ḽa Mudzimu. Ni avoid u khakhiswa hoṱhe u swikela ni tshi kona u rabela na u apply lesson ye na i wana kha vhutshilo haṋu. Ḓuvha na ḓuvha ni tshile nga ipfhi ḽa Mudzimu. Yesu vho zwi amba kha Mateo 4 verse 4. Itani uri ni thome kutshilele kuswa. Rabelani ni humbele dzivese u fhirisa u thetshelesa nyimbo lwa 15 minetse kha ḓuvha. Ni ḓivhe vese dzine dza ḓo ni encourage musi ni khou feel ungari ni nyanga u give up. Vese dza lufuno. Vese dzine dza ḓo ni tika musi ni khou vhaisala. Vese dzine dza ḓo ni comforta tshifhinga tshoṱhe. Vese dzine dza ḓo ni khwaṱhisa lutendoni. Dzivese dzine musi ni tshi vha na muvhi na ḓo kona u dzi shumisa. Amba na Mudzimu musi ni tshi vhala Bivhili u ḓo ni fha dzone dzivese dzoṱhe dzine na dzi ṱoḓa. Ngauri Bivhili yoṱhe ndi mafhungo a Mudzimu, a huna na tshithihi tsho ediwaho. Itani zwiṱepe zwi lemelaho. Fasitelani kha zwine zwa khakhisa like social media. Itani ḓuvha ni sa vhale mafhungo, bugu ine na i funesa. Ni zame nga nḓila dzoṱhe ni si dzhene kha dzi social media. U itela uri ni zwi pfhe zwa uri naa ni addicted kha hezwi zwithu zwoṱhe naa. Ende ni zame u humbula dzi verses. Ni fhedze ḓuvha ni na Mudzimu, zwi vha zwavhuḓi nga maanḓa u spenda ḓuvha ḽoṱhe 10 hours yoṱhe ya ḓuvha ine na i shumisa ni na Mudzimu. Ngauri ni vha ni khou feeder your soul. Muya u ṱoḓa u fidiwa nga ipfhi ḽa Mudzimu na u praise na u imba dzi nyimbo dza gospel na u prayer. Feed your soul with the word of God.